Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Lub caij no kuj yog lub caij uas lawv noj peb caug tag lawm, yog li no lub caij no kuj yog lub caij uas cov neeg tab tom luaj teb ntov ntoo zom zaws. Yog li no tij laug kuj npaj tau txoj dab neeg Nuj Toog ntu ob no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Lub sij hawm thaum uas tus me nyuam no nws tau poob qab tsuas los li no, yog li no nyob rau lub sij hawm ntawd kuj yog hais tias ncaj rau lub sij hawm uas tus yawg laus Vam Nchai no nws kuj tau mus kev deb los txog, nws kuj tau los pw so rau lub qab tsuas no. Tus yawg laus Vam Nchai no nws kuj tab tom ua hmo noj zom zaws, ho tab tom yuav npaj yuav mus pw xwb. Yog li no ua cas tus yawg laus Vam Nchai no nws kuj tau mloog ua cas kuj tau hnov tus me nyuam no poob los nrov phoom rau ntawm tus yawg laus Vam Nchai no hauv ntej. Yog li no tus yawg laus Vam Nchai no kuj tau los tig los ntsia kiag ua cas ho yog ib tug me nyuam tub hnub nyoog thaj tsam li xya yim xyoo ntawd. Yog li no tus yawg laus Vam Nchai no nws kuj tau los mus xauj kiag los mus plhws kiag los muab nws ob sab tes tso kiag ntawm lub qhov ntswg tias seb puas ua pa lawm ua cas xauj kiag ua cas tus me nyuam tseem ua pa tab sis tus me nyuam raug sab heev li. Yog li no tus yawg laus Vam Nchai no nws kuj tau ua kiag ib zaj txog khawv koob los yog hais tias nws kuj tau pab tau tus me nyuam no lawm. Yog li no lub sij hawm thaum tus yawg laus Vam Nchai no tau coj tus me nyuam coj los pw rau pem qab tsuas, yawg laus Vam Nchai kuj tau ua ib qho dej sov sov coj los so tus me nyuam no tej ntsej muag tej ib ce. Yog li no tus me nyuam no nws thiaj li tau rov qab ciaj muaj sia ua neeg nyob dua. Yog li no thaum tus yawg laus Vam Nchai no nws tau kho tus me nyuam no tag nws thiab nws tau muab tus me nyuam no tu tag. Yog li no ib tag kis thaum sawv ntxov ntawd yawg laus Vam Kaim thiaj li tau nug tus me nyuam no hais tias, ua cas me tub, ua cas koj tau tuaj ntawm lub qab tsuas no, koj ho tau poob lub qab tsuas no yog vim li cas? Koj sim tham me ntsis rau kuv mloog thiab, koj niam koj txiv ho hu cas thiab nyob rau lub zos twg thiab, es koj ho tham rau kuv mloog seb kuv ho xa koj rov qab mus pom laij rau koj niam koj txiv. Yog li no tus me tub no kuj tau teb rau yawg Vam Nchai hais tias, yawg laus, twb yog hais tias kuv txiv thiab kuv niam peb nyob rau lub zos Hav Dais. Thaum lub sij hawm uas peb tab tom noj hmo zom zaws ntawd ces kuj tau muaj ib co Suav nws tau tuaj muab peb puav tua nyob rau hauv peb lub zos ces kuv thiaj li tau khiav los poob lub qab tsuas no xwb os. Yog li no lub sij hawm thaum tus me tub no tham li no rau yawg Vam Nchai mloog tag, ces yawg Vam Nchai kuj tau teb rov qab rau tus tub no hais tias, me tub, yog li ntawd koj niam thiab koj txiv ne, koj puas paub khiav rau qhov twg thiab puas tseem muaj txoj sia nyob os me tub? Yog li no tus me tub no kuj tau teb rau yawg Vam Nchai hais tias, yawg, xyov kuv niam thiab kuv txiv nkawd, peb khiav los txog tom ib tog hav zoov, yog li no nkawd, kuv niam khiav tsis tau lawm, yog li no kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj tau hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij khiav tiag, kom kuv dim, ces kuv cia li los poob lub qab tsuas no lawm xwb os. Yog li tus yawg laus Vam Nchai no kuj tau hais rau tus me tub no hais tias, yog li ntawd ces kuv txhais tau hais tias koj niam thiab koj txiv thiab koj cov kwv cov tij lawv kuj tau tawg nyiam thiab lawv kuj tus tuag li cas los kuj muaj lawm puas yog? Yog li tus me tub no thiaj teb rau hais tias, yog mas yawg laus, tam sim no ces kuv ces yeej tsis tshuav leej twg thiab tsis pom qab tsis muaj kev mus qhov twg li lawm. Ces lub sij hawm ntawd tus yawg laus no nws thiaj li tau coj tus tub no coj los tu nyob rau tom tus yawg laus no tsev. Tus yawg laus no kuj yog hais tias tsis muaj ib tug me tub me nyuam nyob rau qhov twg thiab, kuj yog ib tug uas nkig rau ub rau no xwb no ces nws kuj tau coj tus me nyuam no coj los tu nyob rau hauv nws lub tsev. Lub sij hawm thaum nws coj tus me nyuam coj los tu, tus me nyuam no muaj hnub nyoog thaj tsam li 11 12 xyoos ntawd. Yog li no tus yawg laus no kuj tau qhia nws cov tes taw, cov khawv koob, cov txuj ci rau tus me tub no tag. Lub sij hawm thaum uas Nuj Toog los thawj thiab ua tus me tub no, no ces lawv muab tis lub npe hu hais tias, lawv muab tis lub npe hu ua Tub Tshaj Lij. Lub sij hawm thaum uas tus yawg laus Vam Nchaiv no nws tau qhia nws cov txuj ci thiab nws kuj tau qhia rau tus me tub no ntaus tes taw thiab ntaus ntaj ntaus riam. Yog li no tus me tub no kuj yog ib tug me tub uas mloog lus thiab loj siab thiab zoo nraug heev li. Yog li no lub sij hawm thaum tus me tub no muaj lub hnub nyoog yog 17 18 xyoo ntawd lawm, tus tub no tab tom nto nto hluas lawm. Yog li no tus me tub no nws kuj tau hais rau tus yawg laus Vam Nchaiv no hais tias nws xav mus saib nws lub qub zej qub zog. Yog li no tus yawg laus Vam Nchaiv kuj tau hais rau tus me tub no hais tias tus yawg laus Vam Nchaiv no tsis tau xav pom zoo rau tus me tub no los hais tias tus tub Tshaj Lij no mus saib nws tej zej tej zog qub uas thaum Suav caum lawv tua ntawd, vim hais tias nws tseem tsis tau paub dab tsi heev. Nyob rau hauv Vam Nchaiv lawv lub zos mus thaj tsam li ob hnub ke ntawd kuj muaj yog ib lub zos. Lub zos no kuj yog ib lub zos uas muaj li 30 tawm yim lub qhov muag tsev ntawd. Hauv lub zos no muaj lub npe hu tias lub zos Pob Tsuas Tsov. Lub zos no, tus tswv zos hauv lub zos Pob Tsuas Tsov no, tus tswv zos nyob rau lub zos no muaj lub npe hu tias yawg Vam Xob. Yawg Vam Xob thiab yawg Vam Xob tus poj niam nkawd kuj muaj ib tug ntxhais tab tom yuav nto hluas nkauj uas hnub nyoog thaj tsam li 16 17 xyoo ntawd. Tus ntxhais no muaj lub npe hu ua Nkauj Mim. Thaum Nkauj Mim muaj hnub nyoog 17 xyoo ntawd Nkauj Mim kuj yog ib tug uas loj siab thiab zoo nkauj heev li. Yog li no hauv lub zos no kuj tsis muaj ib tug tub hluas uas yuav kam mus tham tau Nkauj Mim vim qhov tias Nkauj Mim yog xeev laus tus ntxhais lawm. Yog li no thiaj tsis muaj leej twg muaj cuab kav uas yuav mus tham tau Nkauj Mim li thiab hauv lub zos no los Nkauj Mim kuj tsis nyiam ib tug tub hluas nyob rau qhov twg li. Yog li no Nkauj Mim kuj tsis tau muaj ib tug hluas nraug li. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus yawg laus Vam Nchaiv los hais tias tus Vam Nchaiv no, nws kuj tau coj tus tub Tshaj Lij no tuaj mus ncig txog lawv lub zos Pob Tsuas Tsov no. Lub sij hawm thaum tus yawg laus Vam Nchaiv thiab tub Tshaj Lij nkawd tuaj txog puag tim ntug zos, lub caij nyoog ntawd kuj yog lub caij nyoog uas tab tom lub hnub poob qho zom zaws ho cov neeg niam txiv kwv tij neej tsa tab tom mus liaj mus teb los zaum pes zaws. Yog li no tub Tshaj Lij kuj tau ntsia ua cas ho muaj ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws li. Yog li no tub Tshaj Lij nws kuj tau txav thiab nws kuj tau rhais ruam mus nrog tus ntxhais no tham. Nws kuj tau hais rau tus ntxhais no tias, Leej muam, thov txim, koj lub npe hu li cas os? Yog li no tus hluas nkauj los tias tus Nkauj Mim no kuj tau teb rau tus tub Tshaj Lij no hais tias, Tus nus, kuv lub npe hu ua Nkauj Mim os. Ces lub sij hawm ntawd tub Tshaj Lij kuj tau teb rov qab rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, yog li no koj nyob rau hauv lub zos no los? Yog li no Nkauj Mim kuj tau teb rau tub Tshaj Lij tias, Yog mas tus nus, kuv nyob rau hauv lub zos no, es koj ne ho nyob rau qhov twg os? Ces kuv ho tsis tau kheev pom koj dua li. Yog li no tub Tshaj Lij kuj tau hais rau Nkauj Mim tias, Kuv nyob rau lub zos Hav Dais tuaj. Yog li thaum tub Tshaj Lij thiab Nkauj Mim nkawd tau tham ib ob los li no xwb, yog li no nkawd kuj tau nyias ncaim nyias mus lawm. Yog li kuj yog lub sij hawm uas tub Tshaj Lij thiab tub Tshaj Lij tus xib fwb los hais tias tub Tshaj Lij txiv nkawd kuj tau los pw so nyob rau hauv ib yim kwv tij neej tsa Hmoob. Yog li no lub sij hawm thaum sawv ntxov ntawd nkawd kuj tau sawv ntxov tsees taug kev rov qab los mus rau tom zos lawm. Yog li no lub sij hawm thaum tub Tshaj Lij thiab tub Tshaj Lij txiv los tias tus yawg Vam Nchaiv no nkawd rov qab los txog tsev. Yog li no nyob rau lub zos no kuj muaj ib tug tub hluas tab tom hnub nyoog ib yam li Tub Tshaj Lij los yog hlob me me ntawd. Yog li no hauv lub zos no tus tub hluas no kuj txawm tuaj cog phooj ywg nrog Tub Tshaj Lij. Yog li no Tub Tshaj Lij kuj rau hais rau tus tub hluas no hais tias kom tus tub hluas no ua Tub Tshaj Lij khub es nkawd ho mus tham hluas nkauj los tias mus yos hluas nkauj ua si nyob rau lub zos pob zeb tsov tod. Tus tub hluas no muaj lub npe hu hais tias Yim Leej. Lub sij hawm thaum uas Tub Tshaj Lij tau hais no rau Yim Leej tag ces Yim Leej thiab Tub Tshaj Lij nkawd kuj tau tuaj mus tham hluas nkauj ua si nyob rau lub zos pob tsuas tsov los yog tias lub zos pob zeb tsov lawm. Yog li no nkawd kuj tau tuaj mus txog rau hauv lub zos pob zeb tsov no. Yog li no Tub Tshaj Lij kuj tau los nug rau ib yim kwv tij neej tsa Hmoob nyob nram qab zog no hais tias, nej lub zos no es puas muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Mim no? Yog li yim kwv tij neej tsa no kuj teb rau nkawd hais tias, muaj kawg os me tub, tus ntxhais koj hais koj ces tseem yog peb tus tswv zos Yawg Vam Xob tus ntxhais ntag mas. Yog li no nkawd kuj tau nug li no tag ces nkawd kuj tau nce nram qab zog nrad tuaj mus rau pem hauv zos pem no, nkawd kuj tau tuaj mus nrog Nkauj Mim tham. Yog li no lub sij hawm thaum nkawd tuaj txog pem Nkauj Mim tsev, tab tom yog lub caij uas lawv tab tom noj hmo zaws, cov pw los kuj pw lawm ho cov uas tseem noj hmo los kuj tseem noj hmo. Yog li no nkawd kuj tau los mus txog ntawm Nkauj Mim tsev, nkawd kuj tau los mus khob ntawm Nkauj Mim ib sab phab ntsa ntawd, nkawd kuj tau los nrog Nkauj Mim tham. Nkauj Mim thiaj tau hais rau nkawd tias, neb yog leej twg thiab neb nyob rau qhov twg tuaj? Yog li Tub Tshaj Lij thiaj tau hais rau Nkauj Mim tias, Nkauj Mim, koj puas nco qab kuv los? Kuv ces yog Tub Tshaj Lij os, tus hnub ib los txog tim kev tias los ntsib koj los nrog koj hais peb lo lus tias. Yog li no Nkauj Mim kuj tau teb rau Tub Tshaj Lij tias, o, koj ces tseem yog tus tub hluas los yog tias tus Tub Tshaj Lij ntawd los? Yog li nkawd nrog Nkauj Mim tham tag hmo ntawd ces nkawd kuj tau rov qab los tsev. Yog no nkawd los txog tsev ces Yim Leej tsis tuaj tiam sis Tub Tshaj Lij kuj tuaj heev tag zog. Tub Tshaj Lij kuj tau tuaj nrog Nkauj Mim tham thiab tuaj nrog Nkauj Mim mus liaj mus teb, nkawd kuj ua nkauj ua nraug tau li ib lub xyoos ob lub xyoos ntawd. Yog li no, yog li nyob rau hauv Yawg Vam Nchai lawv lub zos, hauv lawv lub zos no tus tswv zos no muaj lub npe hu hais tias Yawg Vam Tsu. Tus tswv zos Yawg Vam Tsu no ces tseem yog Yim Leej niam thiab Yim Leej txiv nkawd ntag. Yog li lub sij hawm thaum Tub Tshaj Lij kuj tuaj nrog Nkauj Mim nyob nyob los tau ntau xyoo tom qab no, yog li lub sij hawm thaum ntawd tus tswv zos los yog tias Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv nkawd yeej paub hais tias Nkauj Mim tham tau ib tug hluas nraug lub npe hu ua Tub Tshaj Lij. Yog li no Nkauj Mim niam Nkauj Mim txiv nkawd kuj tau hais rau Nkauj Mim tias kom Nkauj Mim tsis txhob tham hluas nraug qhov twg lawm vim qhov hais tias nkawd twb muab Nkauj Mim qhaib rau ib tug tswv zos nyob rau lub zos Hav Dais tus tub lawm. Yog li no, tshuav tsis ntev tom ntej no xwb, lawv twb yuav coj lawv tus tub tuaj saib koj los yog tias tuaj yuav koj lawm. Yog li no nyob rau sij hawm thaum ntawd Nkauj Mim kuj tau nyuaj siab heev li. Nyob rau hmo ntawd Nkauj Mim tos tos ua cas tsis pom Tub Tshaj Lij tuaj nrog Nkauj Mim nyob li lawm. Nkauj Mim kuj tau mob siab thiab nyuaj siab heev li, vim qhov tias plaub tsib hnub tom ntej no ntxiv lawv yuav coj lawv tus tub tuaj saib Nkauj Mim. Yog li no Nkauj Mim kuj tos tos ua cas tsis pom Tub Tshaj Lij tuaj li lawm, vim qhov tias lub caij nyoog ntawd Tub Tshaj Lij tab tom yog lub caij nyoog uas Tub Tshaj Lij tab tom rau siab kawm nws cov txuj ci thiab nws tab tom xyaum tua ntaj. Lub caij nyoog ntawd nws thiaj tsis tau khoom tuaj ntsib Nkauj Mim lawm. Yog li no lub sij hawm thaum ntawd lawv kuj tau coj lawv tus tub tuaj saib Nkauj Mim. Tus tub no kuj tsis yog leej twg vim qhov tias tus tswv zos nyob rau lub zos Hav Dais no, tus tub no ces tseem yog Yim Leej ntag. Lub sij hawm thaum lawv coj Yim Leej tuaj saib rau tus tswv zos Vam Xob no tus ntxhais uas yog Nkauj Mim. Yog li no lub sij hawm thaum uas thaum Yim Leej lawv tuaj txog rau hauv tus yawg laus Vam Xob no lub zos, thaum lawv tuaj txog tus yawg Vam Xob no lub zos, ua cas Yim Leej saib ua cas ho yog Tub Tshaj Lij tus hluas nkauj Nkauj Mim sav. Yog li no Yim Leej kuj tau xav lawm nruab siab hais tias ua cas kuv tus qhaib es tseem yog kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj thiab. Tiam sis Yim Leej kuj xav kiag hais tias kav liam, txawm li cas los nws twb tsis tau yuav thiab, ces tsis ua li cas li, txawm tias yog kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj los kuv yeej yuav tau yam nkaus. vim qhov tias nws kuj yog ib tug uas zoo nkauj thiab kuv nyiam heev li. Yog li lub sij hawm thaum uas Yim Leej thiab Yim Leej niam lawv kuj tau thiab Yim Leej txiv lawv kuj tau tuaj txog hauv tus tswv zos no lawv kuj tau sib tham. Lub sij hawm thaum uas lawv sib tham hmo ntawd tag, ces lawv kuj tau rov qab los mus tsev, ces kuj ua rau Nkauj Mim ntxhov siab thiab nyuaj siab heev li vim qhov hais tias tshuav plaub tsib hnub tom ntej xwb lawv tus tub Yim Leej yuav tuaj coj Nkauj Mim mus yuav. Yog li no nyob rau ib hmo ntawd, Tub Tshaj Lij kuj tau rov qab tuaj mus nrog Nkauj Mim nyob, kuj rov qab tuaj mus nrog Nkauj Mim tham tham. Txog yav ib tag hmo ntawd Nkauj Mim kuj tau qhia txhua tsav yam hais txog ntawm Yim Leej lawv tuaj li ntawd rau Tub Tshaj Lij mloog tag, kuj ua rau Tub Tshaj Lij ntxhov siab thiab mob siab heev li. Yog li no Tub Tshaj Lij kuj tau rov qab los tsev, Tub Tshaj Lij thiaj tau mus rau nram Yim Leej, Tub Tshaj Lij thiaj tau mus nrog Yim Leej tham. Yog li no Yim Leej kuj tau hais rau Tub Tshaj Lij hais tias, Tub Tshaj Lij, kuv los kuj xav tsis txog hais tias kuv tus qhaib uas kuv niam kuv txiv muab qhaib thaum me yuav yog koj tus hluas nkauj los yuav yog Nkauj Mim li. Thaum lub sij hawm uas Tub Tshaj Lij thiab Yim Leej nkawd sib tham li no tag, ces Tub Tshaj Lij kuj tau rov qab los mus tsev lawm. Nyob rau ib tag kis thaum sawv ntxov, Tub Tshaj Lij kuj tau nrog Nkauj Mim mus puag pem teb. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd, Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv nkawd kuj tau pom Tub Tshaj Lij, nkawd thiaj tau hais rau Tub Tshaj Lij tias, Me tub, wb tus ntxhais no thiab koj neb yeej ua nkauj nraug zoo lawm, tiam sis thaum ntawd tsis tau hais qhia koj, thiab thaum ntawd Nkauj Mim kuj tsis tau qhia tias Nkauj Mim muaj hluas nraug thiab no. Yog li no tam sim no kuv qhia koj hais tias Nkauj Mim, wb tus ntxhais Nkauj Mim no wb twb muab qhaib rau tus tswv zos nyob lub zos Hav Dais tus tub lawm. Yog li no wb yuav tsis pub yuav koj thiab wb yuav tsis pub koj tham, tsis pub koj tuaj cuag nws ntxiv lawm. Txawm hais tias koj tuaj cuag nws los wb yuav tsis pub koj yuav. Lub sij hawm thaum ntawd Tub Tshaj Lij hnov Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv hais li no, kuj ua rau Tub Tshaj Lij tag kev cia siab thiab kuj ua rau Tub Tshaj Lij kua muag poob nthav. Lub sij hawm thaum uas Tub Tshaj Lij los txog tsev, Tub Tshaj Lij kuj tau los xav xav, Tub Tshaj Lij kuj tau xav lawm hais tias yus yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag uas tsis muaj niam tsis muaj txiv li, ntshe Tub Tshaj Lij yuav tau tso Nkauj Mim tseg vim qhov tias Tub Tshaj Lij no tsis muaj kwv tij khov los yog tias tsis muaj niam thiab txiv yuav nres tau Tub Tshaj Lij. Yog ntawd txij hnub ntawd los Tub Tshaj Lij thiaj li tsis mus ntsib Nkauj Mim ntxiv lawm. Yog li no nyob rau sij hawm thaum ntawd Nkauj Mim tos tos Tub Tshaj Lij tas zog, ua cas tsis pom Tub Tshaj Lij tuaj ntsib Nkauj Mim li lawm. Yog li no Nkauj Mim thiaj xav lawm tias ntshe Tub Tshaj Lij tsuas yog dag Nkauj Mim xwb, yeej tsis tuaj ntsib Nkauj Mim thiab yeej tsis tuaj coj Nkauj Mim mus nrog Tub Tshaj Lij nyob. Yog li no Nkauj Mim thiaj li tau quaj heev li. Nyob rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd lub hnub ci npoo puag tim ntav roob. Lub sij hawm thaum ntawd Tub Tshaj Lij niam qhuav kuj tau sawv los ua tshais, los ua tshais siav thiaj li tau mus hu Tub Tshaj Lij, hu ua cas Tub Tshaj Lij tsis teb li. Yog li no Tub Tshaj Lij niam thiaj li tau nkag mus tsa Tub Tshaj Lij nyob rau hauv txaj, ua cas mus txog hauv Tub Tshaj Lij ib ce tawm fws ntws si xwb. Yog li Tub Tshaj Lij niam thiaj li tau poob siab nthav lawm tias, ua cas nag hmo kuv tus tub es tseem hais lus thiab tseem khov kho twb tsis muaj mob qhov twg, cas tag kis no sawv ntxov ua cas nws cia li lam kub lug thiab cia li lam fws ntws si li no. Yog li no Tub Tshaj Lij niam thiaj li tau mus hu Tub Tshaj Lij txiv los, Tub Tshaj Lij txiv qhuav thiaj li tau los txog, thiaj tau los saib ua cas Tub Tshaj Lij yuav kub lug thiab fws ntws si xwb, ho hais lus tsis nrov li lawm. Yog li no Tub Tshaj Lij txiv thiab Tub Tshaj Lij niam nkawd thiaj li muab tau ib co tshuaj los rau noj. Muab tshuaj noj tau plaub tsib hnub ntawd thiab ua kua dis rau noj los Tub Tshaj Lij yeej tsis kheev thiab yeej tsis zoo li. Yog li Tub Tshaj Lij txiv thiaj li tau hais tias cia Tub Tshaj Lij txiv mus saib xyab seb tim qhov twg ua cas Tub Tshaj Lij ho yuav mob tau mus ntau hnub tsis zoo li. Yog li Tub Tshaj Lij txiv thiaj tau mus saib xyab rau nram ib tug yawg laus no. Tus yawg laus thiaj tau hais rau Tub Tshaj Lij txiv tias ntshe neb tus tub no mas ntshe nws yuav muaj ib ce neeb los yog tias ib txiv qhuav hais tias neb tus me tub no mas nws muaj ib ce neeb uas yuav los tshoj nws. Kuv muab teem li peb hnub tom ntej no ntxiv, yog hais tias nws zoo thiab nws nquag pliav thiab nws kheev lawm no ces ntshe koj yuav tau mus nrhiav ib tug txiv neeb tuaj muab nws tsa ua neeb nawb. Lub sij hawm thaum uas tus txiv hlob no hais li no tag rau Tub Tshaj Lij niam thiab txiv los tias Tub Tshaj Lij txiv tag. Yog li no Tub Tshaj Lij txiv kuj tau los nyob tau li peb hnub tom qab no ua cas Tub Tshaj Lij cia li zoo thiab cia li tsis muaj qhov uas nkees tuaj lawm. Yog li no lub sij hawm thaum ntawd lawv kuj npaj hais tias ntshe lawv yuav mus raws ib tug txiv neeb, ib tug txiv neeb tuaj muab Tub Tshaj Lij tsa ua neeb nyob rau lub zos Pob Zeb Tsov los yog tias nyob rau Nkauj Mim lub zos. Kuj muaj ib tug yawg no, tus yawg no muaj lub npe hu ua tias tus yawg Vam Tsuj. Tus yawg no muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm lub xyoo lawm. Tus neeg no los tias tus yawg laus no kuj yog ib tug uas ua neeb kho teb kho chaw los tau ntau xyoo. Kuj yog hais tias nws caj ces neeb kuj yog caj ces neeb uas leej thiab kho zoo kawg nkaus li. Yog li lawv thiaj tau xav lawm hais tias ntshe tej zaum lawv yuav tuaj mus raws tus yawg laus Vam Tsuj no tuaj mus ua, los tias tuaj mus tsa tus tub Tshaj Lij no ua neeb. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd Tub Tshaj Lij txiv qhuav kuj txib tau ob tug hluas uas yuav npaj tuaj mus raws tus yawg Vam Tsuj no tuaj ua neeb tsa Tub Tshaj Lij. Yog li ntu ob no kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Txawm tham tsis zoo los vam ib ce siab tias nyaj nej cov mloog nej yuav tsis xav li cas. Yog tias leej twg ho tau nkag los mloog nrog kuv nyob rau saum huab saum cua no, yog li no thov nej ho pab, los hais tias nej ho pab kom tib tas rau kuv thiab.